Үтүө күнүнэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөөт студия ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн биэриибит бастакы ыҥырыгар Саҥа дьыллааҕы сандалыга хайдах-туох ас баар буолуохтааҕын уонна судургу бүлүүдэлэри астыырга үөрэниэхпит. Бу кэннэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үгүс ырыаны бэлэхтээбит мелодист Фатина Иванованы кытта сэһэргэһиэхпит. Онон биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит телефоммут нүөмэрэ 42 38 97. Бу нүөмэргэ диэҥҥит биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онтон билигин үтүө көскө кубулуйбут ысыҥы сонньу барыҥырабын, таабырыным сүрдээх чэпчэки дьэ болҕойон истиҥ. Бэйэтэ хара түөһүгэр күннээх баар үһүм. Эппиэтин биллэргит эрэ биэһэн биэс 33 кылгас нүөмэргэ жизнь диигит тэйэҕит уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Бастакы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи кыайыылаах буолуо. Уонна эһээ дьылтан угар шкалалаах аан дойдуга бастакы биологическай термометры бэлэх тутуоҕа. Бу термометр киһи этин-хаанын үлэтигэр биллэ дьайыылаах температуралары көрдөрөр. Маны таһынан «Вкусная шкатулка рецептов» сурунаал хаҥа нүөмэрин эмиэ бэлэх быһыытынан ылыаххыт. Онон ыксаан, эппиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Аам-даам тымныылаах ахсынньыга Аммаҕа Брусениннар дьиэ кэргэн кыһыҥҥы теплицаны иккис сылын үлэлэтэллэр. Араас оҕуруот аһын, клубника олордон нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык батараллар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Аммаҕа ураты дьарыктаах сонун хайысханы киллэрэр дьон аҕыйаҕа суохтар. Кинилэртэн биирдэстэринэн Амма нэһилиэгин олохтооҕо Рея Брусенина буолар. Рея Иннокентьевна икки сылын кыһыҥҥы теплицаны үлэлэтэн, клубника, күөх луук, укроп, салаат араас көрүҥнэрин олордор. Билигин дьиэтин иһигэр уонна теплицатыгар күөх үүнээйилэр чэчирии үүнэллэр. Былырыыҥҥаттан олох гидропониканан интириэһиргээммит күһүн сайын көрдөһөммүт социальнай харалта тэрилтэтиттэн көмө ылан 100 000 көмө ыламмыт бу гидропоника ылан турабыт. Манна буллаана киһи ханна баҕара туруорар, холобура бу мин дьиэм иһигэр турар, баара уоҕа дьэ биир квадратный метртэ ордук сир ылар. Манна 69 олоро посадочный миэстэлээх. Билиҥҥи кэмҥэ бу билин миэхэ салаат үүнэн турар, онно аҕыйах бэйэм эксперимент курдук клубника олоппутум. Үчүгэй оттон бу кини туспа бэйэтэ растворга турар. Буор игин манна туох да наадата суох. Вовремя бириэмэттэн бириэмэтигэр эбэн биэрэбит растворун. Уонна дьэ буорга олорорунааҕар кини түргэнник тахсар, түргэнник үүнэр, үүнүүтэ түргэн. Уонна то кыһыннары маннык киһи төһө баҕара дьиэҕэ сибиэһэй аһы витаминнээх аһы сии олороҕун. Рея Иннокентьевна теплофизик идэлээх буолан кыһыннары үүнээйини хайдах көрүөххэ-истиэххэ сөбүн бэркэ билэр. Анал температурнай режим олохтоон ханнык үүнээйи тугу сөбүлүүрүн учуоттаан үүннэрэр. Былырыын аҥардас клубниканы эрэ үүннэрбит буоллаҕына, быйыл мелкай культураны ыһарга санаммыт. Бастаан сиэмэтиттэн саҕалыыбын, ону миэхэ оттон эмиэ туспа иһиттээхпин, ясельная группа диэн. Онно просто губкаҕа ылан сиэмэни уган кыра сииктээх сииккэ туран тахсар. Онко тэмиһирдэх түргэнник тахсар, биир-икки күнүнэн уже тахсан үүнэн барар. Бу мантан уже ыллым да сиэтим да олоннор ылан олортон кэбиһэбин. Маны барытын Ирина Иннокентьевна удамыр сыанаҕа маҕаһыыҥҥа илдьэн туттарар. Онон биһиги олохтоохтор кыһыннары Аммаҕа үүммүт күөх луугу, укробу, салааты сиир кыахтанныбыт. Күөх луук сүрдээх витаминнаах, репчатый олбуттааҕар также витамин элбэх. Кини билиҥҥи бу тымныйыы кэмигэр фитонцида элбэх буолан сүрдээх бу болезнетворный бактериялары суох гынарыттан киһиэхэ наһаа туһалаах. Теплица үчүгэйдик үүнэр. Онно сылаас сүүрбэттэн тахса градус постоянно оһохтоохпут, оһох оттобут. Күҥҥэ иккитэ оттуллар. Уонна олох улахан тымныыга түүнүн обогреватель холбуубут үөһэ специально били инфракрасный обогревателлэр. Дьити курдук ахсынньы аам-даам тымныытын аахсыбакка, Прусениннар дьиэ кэргэн сүрэхтэрин баҕатын олоххо киллэрэн үлэлииллэр-хамсыыллар. Инникитин да атын үүнээйилэри ыһан, кэтээн көрөн чинчийиэхпит этэ дэһэллэр. Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ анаан Амматтан Лия Станиславская, Михаил Мшанов. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Өбүгэлэрбит бурдугу ыһар булуохтара тыла саха сандалыта аһа араас аһынан байбыта билигин үгүс хаһаайкаттан саҥа дьыллааҕы сандалытын туһунан бэрт элбэх толкуйга сылдьар буолуохтаах. Онуоха дьэ сүбэ-ама биэрэ кэллэ доруобуйа научнай чинчийэр үнүстүтүүтүн сүрүннүүр научнай үлэһитэ тыа хаһаайыстыбатын доктора Константин Максимович Степанов. Дьэ, Константин Максимович, Эйиэхэ билигин хаҥа дьыллааҕы настырыанньа билиннэ да? Оттон хаҥа дьыллааҕы настырыанньаттан эбиллэн буоллаҕа дии. Ону кытта элбэх баай боппуруостар эмиэ киирэн бардахтара дии. Нэрэ? Онто билигин дьэ сандалы тула кэпсэтии барыаҕа. Дьэ бастатан туран дьэ остуолбутугар туох баар буолуохтааҕый уонна туох суох буолуохтааҕый диир. Оттон дьэ остуолбутугар туох баар буолуохтааҕый, туох суох буолуохтааҕый диэн дьэ сүбэ-ама билигин элбэх социальнай сеттэр күүскэ үлэлииллэр, хаһыат, араадьыйа күүскэ үлэлиир. Оттон ну хайыыр буоллахха оттон биһи урудуруккаттан билэбит дьэ. Аҥа дьылы хайдах көрсөҕүн да оччоннон диэн. Оккон бараатта билигин күлүү-үөрүү курдук эмиэ эттэхтэринэ 12-гэ дылы тугу да иһиэмэҥ, 12 кэнниттэн дьэ сиэҥ диэн. Бэтте ол иһин били хаһаайка төһө бэйэтин дьэ хаамай хатабылын, хаамай дьэ дьонун үөрдүөҕүн баҕарарын дьэ бу бырааһынньыкка дьэ хаамай биллэр буолла. Дьэ эрдэттэн тэринэн билигин ас арааһа, тумарааһа уонна оттон туох хатаан астыаххын баардаххына араас кинигэлэр сахалыы, нууччалыы барыта баар. Рецепт бөҕөтө батсаабынан күн аайы тобус толору кэлэ турар. Онон холобура оннук хайа. Ол кумантан биһиги тоһоҕолоон этиэхпитин баҕарабыт. Холобура биһиги бу киһи элбэх ас астанарыгар иһин биир биһиги бу туохпутун тутуохтаах буоллахпыт дии. Суруога ааспыт астары ылбаккабыт, сибиэһэй, бэйэбит төрүт астарбытыгар билүү болҕомто ууруохтаахпытын сөп. Уонна оттон араас туман игин туттаргаттан бүгүн эмиэ кыратык көрдөрүөхпүт. Биһиги дьэ бу наһаа билбэт тумаларбытын иин туттубаккабыт, бэйэбит дьэ уруккаттан дьэ олохтоох туохтары киллэрэ сатыахтаахпыт буоллаа дии. Төһөннөн оннугу хибиэһэйи туттабыт, хайыыбыт остуолбут оччоннон киэркэйэн уонна араас киһиэхэ били сыта-сымара амтана даҕаны үчүгэй буолар. Ота дьэ туу сүбэлиэҥ этэ билигин кулура бу бырааһынньык остуола үрдээх элбэх ас буолар, ас арааһа буолар. Дьэ испи хайдырлы аһыыбыт, телевизор көрө-көрөбүт аһыыбыт. Итиннэ дьэ киһи хайдах Онно били киһиэхэ сүбэ биэриллэрэ диэн холобур биһи аспыт остуолбут тобус-толору астаах буолуон баҕарабыт дии. Ол иһин дьэ биһи бастатан туран салааттарга болҕомто уурабыт дии. Биһи уруут дьэ мясной салааты кытаҕынан иһин астыыр элбэх баан астыыр буоллахпына билигин салаат арааһа олох элбэх хаҥаттан хаҥа салаат астаан иһэбит дии. Ол иһин холобура салааттары биһи араарыахтаахпыт. Бу туохтан састааптара тугуй диэн. Оҕуруот астаах салаат эттээх, балыктаах, эбэтэр атын эттэрдээх, тыллаах итинник салааттар диэн бааллар. Билигин холобура карталаах алаа диэн диэн ити оҥороллор. Уонна оттон хаамай главное тугунан кинини биһи заправкалыыбыт диэн. Холобура майонезтыыбыт туу, арыылыыбыт туу, сүөгэйдиибит туу, или бэйэтин суолугар туруорабыт туу диэн. Онон ити холобура майонезтыыр, сүөгэйдиир буоллахпытына биһи олох остуолга ууран игин бараммыт биирдэ эрэ хайыахпытын наада. Түргэнник аһайан хаалар. Түргэнник аһайан хаалар. Итинтэн эмиэ эрэниэхпитин наада. Уонна оттон уопсайынан элбэх баайыны бэлэмнэнэр. Аҕыйах гына, элбэх арааһа элбэх гынан баран кыра-кыралыын астаатахпытына үчүгэй. Ото дьэ бүгүн биһи көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ эрэ удургу аҕыйах бүлүүдэлэри. Туохтан хаҕылыыбытый? Оттон биһиги бүгүҥҥү күҥҥэттэн дьэ билигин элбэх баатыга ыйыттылар биһи бу куурса ыла кэлэр, бөтүүк ыла кэлэр, онон биһи тугу хайыахтаахпытый. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ мин холобура көннөрү бу десерт өттүгэр биһи холобура хороҕор умнан кэбиһэбит биһи салаакка, гэрээчэйгэ, тоҥҥо внимание уурабыт. Оттон десерт өттүгэр хайда буоларый диэн. Ону холобура Аан бастаан то мин бу күөрчэх биһиэхэ дии. Билигин элбэх баай күөрчэҕи оҥорор сүөгэйдэр атыыланаллар. Киһи бэйэтэ да убатан оҥоруон сөп. Ол иһин билигин бастаан күөрчэҕи оҥорохпут. Ол кыма ураты заправкалары туттуохпут. Биһиттэн бу мин сарсыардаттан иһин бэлэмнээн кэллим. Бу холобура Сахалыы баахыла. Сахалыы баахыла. Сахалыы баахыланы тугу кытта иэхпитин сөбүй. Бу күннээҕи да күҥҥэ туттуохпутун сөп, туохха даҕаны туттуохпутун сөп. Оттон биһи бу бастаан Бу туохпутун сүөгэйбитин бу холобура 25 уонна 35 бырыһыаннаах сүөгэйдэри бу маннык сүөгэйдэр баар буолуохтарыттан наһаа киһи кирдик хатаабат да киһи хатаан ытыйыах курдук буолар. Бу мин кирдик урут кырдьыга баара хороҕор наһаа туох хатамма деген диэн киһи эрэйдэнэр аҕай этэ. Билигин бу көрөргө курдук бу манан араас Аҕыйахта хайаатым даҕаны бу уже күөрчэҕим тахсыбытынан киирэн барар. Дьэ манна тугу эбэбиний бу баахылалаах тугу хайыырбар мин буолла бу Хортуоска бу ньыһыллыбыт хортуоска улаатыттан нууччалыы пюретэ диэн буолар дии. Оннугу биһи уопсайынан барыанньаны, отону, минньигэһи эбээччибит дии. Онтон бу холобура биһиги бу хортуоппуй пюретин ньыһыллыбыты эптэхпитинэ олус тотоойу уонна интириэһинэй амтаннаах холобура күөрчэх буолар. Ону көрөҕүт дии. Бу көрөргүт курдук, бу биһиги туохпут бу ньыһыллыбыт хортуоска кыта кытта кэлэр. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ бу биһиги Ити баахыланы кытта иһиэниллэр. Биһи баахыланы да кытта иһиэххэ сөп, алаадьыны да кытта иһиэххэ сөп, лэпиэскэни да кытта иһиэххэ сөп. Манна холобура биһиги эбэр буоллахпытына аһыы отоннору холобура эбиэхпитин сөп. Уулаах отон, Уулаах отон, хаптаҕас, игин диэбит курдук сөп. Ото ити хойуу үөгэйтэн үүккэ убатан киһи Оттон үүккэ убатан улаата ити билигин эппитим курдук 25 уонна 35% буолуор дылы убатыаххын наада холобура 80 бырыһыаннаах сүөгэйдэри. Сөп? Сөп. Онну биһиги маннык хайыыбыт. Онтон иккис туох диэн оттон биһиги сладкай, улаата минньигэс бурдук астарын эмиэ дэлбастыыбыт. Десерт буолла биһиги күөччэхэ тоҥороммут, онтон отоннооммут ити мороженое оннугар эмиэ тоҥ күөрчэҕи оҥоробут. Араас онно араас барыанньалары игин туттуохпутун сөп буолла дии. Билигин биһиги буолла мин бу сарсыардаттан бу рулетка аналлаах оттон рулет уонна бу отонноох уулаах отону кытта буһаран бу духовкаҕа буһаран аҕаллым. Маны хайдах биһиги киэргэтэн астыахпытын сөбүй диэн. Бу эмиэ күөрчэҕи туһанаммыт, бу биһиги холобура маннык гынаммыт, оттон биһиги холобура наһаа бу сөбүлүүр рулетпытын игин уратытык киэргэтэн игин туруора. Бу манна мин таарчы көрдөрөбүн диэн бу күөрчэх курдук бу туоҕу сливканы сбивайдаан биһиги торду киэргэтэбит игин батта. Онно холобура араас отоннору туттаммыт, кыһыл отону туттаммыт кыһыл өҥ ылыахпытын сөп, сугуну игин туттаммыт били халлаан күөхтүҥү өҥ ылыахпытын сөп. Онтон биири эмиэ өйдүүбүт, дьэдьэн уонна ти тиис тиҥилэҕэ, ыт тиҥилэҕэ, малина кинилэр күөрчэххэ хайаатахха өҥнөрүн биэрбэттэр. Ол иһин кыһыл өҥү булуохпут суоҕа. Ол иһин тугу эрэ эбэбит. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон кэпсэтиибитин салгыахпыт, биһиннин бииргэ буолун. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги биэриибит бастакы аҥарыгар Саҥа дьылга бэрт судургу астары астыырга үөрэнэбит. Ол иннинэ билигин кэпсэтиибитин халгыах иннинэ өссө төгүл ысымы сонньубун хатылыыбын таабырымын болҕойон истиҥ. Бэйэтэ хара түөһүгэр күннээх баар үһү эпиэтин билэрги тэлэбиэһин 5 33 кылгас нүмергэ жизнь диэгит тэйэҕит, оны суруйан баран ыытан кэбиһэҕит оччотугар кыайыылаах Эһээ дьылтан угаров шкалалаах биологическай термометры, маны таһынан «Вкусная шкатулка» рецепт сурунаалы борт босхо бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаххыт. Онон ыксаан, эппиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Дьэ, Константин Максимович, билигин биһик реклама барыахпыт иннинэ бу рулет туһунан кэпсэтэн испиппит. Бу рулетпытын бысталыыбыт. Да, бысталыыбын. Уонна оттон бу рулеппыт отонноох уонна бу барыта эмиэ Мин уопсайынан бу наһаа эбиилиги туттубаккабын бу Саха сирин отонноруттан, Саха сирин охторуттан туттар тутта сатыыбын то уопсайынан астыырбар. Бу манна биһиги төһөннөн кыраһыабайдык уурабыт, төһөннөн кыраһыабайды быһабыт даҕаны оччоннон биһиги аһылыкпыт өссө тупсаҕай буолар буоллаҕа дии. Ол иһин оттон биһиги маннык дьэ уурталыыбыт. Уонна оттон дьэ Билигин эмиэ син биир туохпутун хайыы буолуохпутун. Көрчөхпүтүн. Көрчөхпүтүн. Билигин син биир ытыйабыт, тэсбибайдыыбыт уонна эмиэ уратытык уураммыт биһигиттэн остуолбутун киэргэтэбит десерт. Бу рулет төһө түргэнник астанарый? Бу рулет оттон 15 көтөҕүллүбэ дигин тиэстэтин чараас гына оттон суодалаан бараммын чараас гына кефиргэ игин буһарабын холобура уонна оттон отонунан отонун оттон буспутун кэнниттэн хотон бараммын ити эрийэн кэбиһэбин. Бүтэ билигин эмиэ көрчөхпүтүн Бу көрчөх диэбиккэ Күөрчэх диэн ханаатахпына киһи хайда эрэ эбэтин ханаан кэлэр. Оттон Онно оннук били элбэх биһилэх тыастаах тыс тыс тыс. Нэдиэллэр элбэх ба уонна манна ытыйаннар холобура моторикалара хайдан игин дииллэр батта киһи бу тарбахтарынан элбэх ба точкалары үлэлээннэр бу ытыйан бу үчүгэй баайы бу туохпут сүөгэйбит үчүгэй ол иһин бу түргэн баатык биһиги күөччэхпит уже тахсар дии. Оннуттан туох отону хайыыбытый диэн. Мин холобура бу манна уулаах отону эптим сөп. Ол иһин киниэхэ минньигэс баҕайы отоннору эмиэ холобура дьэдьэни, малинаны игин кыайан эппэппин. Бу кини аһыы оҕус буолар, ол иһин аһыылаах оҕус. Ол аата мин киниэхэ туугар холобура күөрчэҕэр мин эбиэхпин сөп бу сугуну, хаптаҕаһы эбэтэр бу соторутааҕыта мин бу Абыйга сылдьан кэлэммин бу уохта аҕалбыттарын, ону бу уохта отонун эбэбит. Үчүгэй. Бу хотор үүнэр дуо? Ата бу манна эмиэ үүнэр. Бу кини Оо, көрдүгүт дьүүнэ эгин сразу уларыйан кини барда дии. дьүһүнүн сразу биэрэр. Сөп? Ол иһин. Хөпкө тыйабын Да. Эниэ да Да. Бу манна бастакыттан үчүгэйдик ытыйдахпына күүскэ үчүгэйдик тахсар буо дии. Онтон били хатаан бу эмиэ бэйэтэ техника, технологиялаах бу ытыктар игин бээлэрэ ураты оҥоһуктаахтар буоллаҕа дии. Ол иһин бу иҥтин диэммин мин наһаа күүскэ олох хайа ытыйбатым. Бу кинини отоно бардын диэн курдук убаҕас соҕус гына хайаатым. Хата бэйэтэ бу күөрчэҕинэн сүөгэйинэн түргэн баатык тахсар. Э? Марын били биэрибит хаҕыланыыта эппитиҥ диэн. Хаҥа дьылы остуолун холура 12 ылы аһыы хоптаахпыт ту аһыыбыт. Оттон кыра-кыралаан хин биир аһыы хитчахтаахпыт. 12-ни кэтэһэн 12-ни кэтэһэн олорор диэн оннук диэн сыыһа буолла. Биһиги бырааһынньык буолла, бырааһынньык саҕаланан иһэр, онон биһиги син биир барыта оннук буолуохтаах буолла. Онуттан дьэ ыйыталлар дии быйыл тугу сиибитий, туох көҥүллэнэрий, кууруссаны сиибит дуу, хуйабэппит дуу игин диэннэр холой элбэхтик хайыылар. Оттуурут биһиэхэ оннук хуох этэ батылаҕа дии. Дии бити восточный гороскоптар игин диэн кэлин баар буоллахтара. Ону ыйыталлар, отто куурусса этин, отто бу кэлээри турар сыл бэлиэтин сии олорор диэн хайдах эрэ буоллаҕа дии. Ол иһин отто холобура кууруссаны игин астаабаппыт, ол гымматта салаакка игин куурусса этин игин туттуохпутун сөп буолла. Сыалай били бүтэйдии буспу куурусса Бүтэйдии игин куурусса уох буолар. Оттон эт эт ас балык игин диэн дьэ күндү. Уонна оттон билигин наһаа элбэхтик ыйыталлар дии. Сиикэй эти, сиикэй балыгы игин хайдах иибитий, хайдах туһанабытый игин диэн. Ону хонно холобура толо бэйэбит билэр, мээнэ холобура ырыынактан игин ылбычча игин диэн биллибэт баҕайы эттэр игин ылан тоҥнуу тоҥнуу иһиирбит игин холобура иһин туох оҕус буолуо дии. Ол иһин билэр уонна оттон үчүгэй эрэллээх атыылыыр дьоннортон ыламмыт сиирбит сөп буолла. Табыгастаах. Табыгастаах. Ата ти балыкка диэбиккэ били хаамы ордукпут ото чиир буолла ити. Оттон холобура кыһыллар балыктар, тууһанар балыктар уонна туох. Оттон мин холобура наука тэринэн эттэхпинэ холобура сыал сыатын састаабынан иин диэн холобура уомул игин холобура сыатын састааба игин үчүгэй аамай сыалаах онто ити тууччаах игин буоллаҕа ити Онтон буоллаҕына ити чиир эмиэ, холобура итикиннэр кыһыллар балыкка киирэллэр, ол комбатта уомул билэргит курдук били ыарыыларда айын буолар хороҕор ол иһин ити кинини уопсайынан кыһылларга киллэрбэттэр. Муксуун диэн баар эмиэ эттээх баайы балык, кинини эмиэ үчүгэйдик кыһан сиэххэ строганиналыаххын сөп. Оттон атынтарын холобура биһи син биир итин дигирка диэн үчүгэй баайы салаат оҥоробут. Итинниктэргэ игин барытыгар туттуллар тууһаан, ыыһаан диэбит курдук копченый балыктарыгын барытын туттар буоллахпыт. Ити индикиркэни балыгынан оҥорор буоллахтына билигин убаһа кытары оҥорор буолбут эбит. Антон ити араас ити принцибэ туох буоллаҕа диди ити салаат холобура индикиркэ диэн салаат ону билигин араастаан биһи хайыыбыт холобура мин итиннэ холобура хүбэлиэхпин баҕарамын холобура тууһу кин аҕыйатыахтаах дьоннор бааллар дии бүөрдэрэ ыалдьар быардара ыалдьар онну холобура туус оннугар кинилэр бу аһыы отоннору гин ууран буккуйдахтарына, ону үчүгэй баҕайы иһин биир салаатка бэйэтигэр мэһэйдээбэт. Онкон баран тупсарар. Тока тууһун холобура туттуо да хуоххун сөп. Оннук отону кытта иһиэтэххинэ отон уута бэйэтэ арыы аһыыргатар. Ол иһин оннук эмиэ тутталлар. Уонна хотугу били туохтарга үчүгэй баатык морошка ти болбукта диэн отон баар дии араҕас. Ону гин били уураллар. Дьэ уопсайынан киэргэтэргэ тибиһи отоннорбутун иин кэлэн кини хыттыын, хымардыын уонна өҥнүүн тупсаҕай көрүҥнүүр буолла. Дьэ туохпут бүлүүдэбит бүттэ быһыылаах. Оттон бүлүүдэбит бу манна холобура төхпүтүнэ биһи бүлүүдэбитин оттон Үчүгэй баат маны бүтүннүү да бүрүйэн кэбиһиэххэ сөп. Маны харыйа курдук оҥорон таһаарыахха сөп. Уоннаттан уопсайынан маны холобура биирдиитин биир тус-туспалаан эмиэ сиэххэ сөп. Ложканан Маны да. быһан да сиэххэ сөп, ложканнан да. Ложканнан да. Да, ааха, ложканнан да улан сиэххэ сөп. Онон бу холобура мин бу худургутук уонна боростуойдук көрдөрдүм сөп. Комарам бу барыта мин көрдөрбүтүм барыта эһиги фантазияҕытыгар, эһиги бэйэҕит өссө киэргэтэн, тупсаран, өссө маннык оҥоруохха сөп, өссө бачча үчүгэй буолуон сөп диэн. Өссө маны этээстээх иҥин оҥоруохха Отто сөп маны харыйа курдук оҥоруохтулар холобура. Биһиги холобура бириэмэлээх харыйа курдук оҥороллор, ону бу бу баахыланнан эмиэ харыйа курдук оҥороннор эмиэ маннык бысталыыгын бади уонна харыйа курдук ууран баран бу үрдүгэр үчүгэй бааты бу тугу күөччэхпин кутан кэбистэхпинэ үчүгэй баайы өссө ураты атын астар буолаллар. Киһи киһи фантазиятынан тугу баар толкуйдуон Киһи фантазиятынан тугу баарар толкуйдуон сөп, ол комаран туһата уонна туга били бэйэ тугун туттуу диэн билигин сонун хантан эрэ аҕалан били приправаны маннык кутар краска гин диэн били дьоннор билигин бэйэлэрин доруобуйаларын дэлби көрүнэр буоллулар уонна доруобай аһылыкка диэн наһаа болҕомто уурар буоллулар. Ол иһин оннук тутуннахха араас иһэргии түһэллэр уонна хата эрэ эмиэ киһиэхэ били хайыҥҥы сыт иин кэлэр кэлэрэ гин үчүгэй буолла. Ата ити бу бырааһынньыктааҕы хандалыбытыгар ас бөҕө хаалар. Маны хайдах хаһаанабыт бит? Оттон дьиҥэ ас бөҕө ас бөҕө хаалар диэн ас хаалбат курдук ол иһин кыра-кыралаан астыахтаах буоллахпыт дии. Окон баран дьэ өйдүүбүт салааттар син биир аһыйбыт салаат сэрэхтээх уопсайынан Ити море продукталартан ылыллыбыт, балыгынан оҥоһуллубут, халбаһыы туттуллубут салааттара ити сэрэхтээхтэр кырдьык. Кинилэри холобура остуолга хонноруо уохтаахпыт. Биһиги иһин биир хайдах да били бырааһынньык ыалдьыттар төһөтө кэлбиттэрин барбыттарын хаһаайка ону көрөн холодильникка бириэмэтигэр ууруохтаах, бириэмэтигэр хостуохтаах. Оннук уонна ити торт холобура торт сымыыттаах тортар холобура ити уура биһин хаамай бүтэккэ дьэ уостайынан туор хаалан хаалар диһороҕо. Ким да кыайын кыайба. Онну дьэ хассыҥҥытыттан соһо сылдьан сиэһин диэн холобура үчүгэйдик уура сылдьахтаахпыт сөп. Ол нэдиэлэни быһа соһо сылдьан диэн буолбатах. Хассыныгар иэбэтиҥ да уже бүттэ. Биири тоҥоро-тоҥоро ириэрэр игин диэн сыыһа буолуо. Тоҥоруохха сөп, биирдэ ириэрэн баран сиэххэ сөп. Оччотугар биир салааттан саҕалаан итии бүлүүдэбитин сиибит. Итии бүлүүдэбитин сиибит уонна оттон билибит десерка тоҥмутун холобура. Тоҥмутун эмиэ үчүгэйдик кыра оҕустук кырбаан били ириэрэн хайаан хаалбатын курдук. Тоҥмуту иккистээн тоҥон баран ирбити иккистээн тоҥоруллубат диэн. Константин Максимович, бу ааһан эрэр эбисээни ыла Эйиэхэ туох ситиилэрэ аҕалла? Оттон ааһан иһэр, оттон именно ааһан иһэр сыл оттон миэхэ үгүс элбэх оттон доҕоттордору бэлэхтээтэ, үгүс элбэх аҥатта, элбэх мин иһиргэ сырыттым, элбэх быыстапкаларга кыттынным, үлэбитин көрдөрдүбүт. Саха сирин бу сандалыта, аһа-үөлэ тарҕанарыгар диэн ону дьоҥҥо кэпсээн, холобура үгүс элбэх передачаҕа кыттан бу дьоннор сүрдээҕин интэриэһиргиир буолбуттарыттан мин наһаа үөрдүм. Уонна биһиги оҥорон таһаарааччыларбыт бу астыыр, үөрдүүр ити дьон сөпкө туттар буоллун, дьоҥҥо удобнай буоллун диэти көрөҕүт упаковкаларын, бүгүҥҥү туттубут сүөгэйбит да бырыһыаннарын уонна ити оҥоһуллар бэлэм астар барыта биһиэхэ уже дөбөҥнүк киирэр буоллулар. Ол иһин холобура мин үөрэрим баар холобура сүөгэй игин диэн урут кэһиигэ гинэрэ диэн аҕалан билин ханны баа маҕаһыыҥҥа уже кэлэн дэлэй оннук үчүгэй баҕайы ол иһин холобура дьоннор бэйэ продукциятын көрөллөрүттэн уонна болҕомтоҕо ууран атыылаһалларыттан уонна оннук киоскалар маҕаһыыннар баар буолбуттарыттан мин наһаа үөрэбин. Биһиэхэ бу эмиэ нэһилиэнньэ туһугар үлэлиир дьон буоллахпыт. Диэн биһиэхэ флора эксперт быһыытынан хас эмэ биэриибитигэр кэлэҥҥин оттон бу туһалаах сүбэ бөҕөнү биэрэҕин. Оттон ону дьон-сэргэ көрөн онно үөрэнэр. Оннуттан ити сүбэлэргин барытын тутуһар. Онтон бу кэлэр сылтан эн тугу кэтээҕиний? Оттон кэлэр сылтан, атта кэлэр сылтан, оттон бу холобура биһиги инникигэ диэн үлэлиир буоллахпыт дии. Биһиги бу биэриигэ кыттаммыт, эбэтэр суруйаммыт, айаммыт, тутаммыт барыта били аныгыскы сылга өссө бу туохпут түмүктэрэ көстөн иһиэхтээхтэр буолла. Элбэх киһи интириэһиргиэхтээх, элбэх киһи билиэхтээх, ыйытыахтаах. Сөп, Константин Максимович, оттон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Онон бу бэртээхэй үчүгэй бүлүүдэлэри астаан көрдөрбүккэр, онон бу рецептери оттон биһи хаһаайкаларбыт көрөннөр бу хаһан баҕар ото күннээҕи да туттуохтарын сөп диэн этэбин. Онон эйиэхэ үрдүктэн үрдүк өссө ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон көрсүөхпүт, биһинниин бииргэ буолуҥ. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Билигин ыалдьыппын кытта билсиэх иннинэ өссө төгүл ысымыс онньугун хатылыыбын. Бэйэтэ хара түөһүгэр күннээх баар үһү. Эпиэтин билэр китэри биэһэн 5-33 кылгас нүмергэ жизнь диигит тэйэҕит уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Бастыы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи кыайыылаах буолуо уонна эһээ дьылтан Угаров шкалалаах биологическай термометры маны таһынан «Вкусная шкатулка рецептов» сурунаалы эһиги буор босхо бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаххыт онон ыксаан эппиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Салгыы ыалдьыппын билиһиннэриэм ол курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ үгүс ырыаны бэлэхтээбит мелодист Саха Республикатын култууратын туйгуна Фатина Иванова бүгүн биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыт буолан олорор. Бүгүн биһиги икки саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Дьэ ол иннинэ билигин Фатималыын кырытык өссө төгүл билсиэххэй, кимтэн кимнээх, хантан ханнаах буолар. Мин бэйэм Хунтаар улууһуттан төрүттээхпин. Уонна буллаана Уус Алдан кийиитэбин. Билигин була куоракка олоробун. Онон бу айар үлэнэн дьарыктаммытыҥ ыраатта да? Айар үлэнэн дьарыктаммытым ыраатта. Бу 1999 сыллаахха Уус Алдаҥҥа олороммун, Бороҕоҥҥо олороммун саҕалаабытым. Манна миэхэ Василий Степанович Парников, Василий Николаевич наһаа күүс көмө булбуттара бу хаҕалыырбар. Онтон эн бу хоһоон эрэ хуруйаҕын дуу, ырыатын эмиэ хуруйаҕын да? Мин хоһоону олохто хуруйбат этим. Ырыа хуруйабын. Хоһоонньуттар тылларыгар. Оны хөбүлүү көрбүт били хоһооммор дьэ бу ырыа буолуо дуу диэн хайдара оннук талан ылаһатааччыбын. Онтон уопсанан бу эйиэхэ хуруйарга иэйии хайдах кэлэрий? Ото иэйии ити араастаан кэлэр быһыылаах. Дьоннор наһаа үчүгэй баайтык кэпсииллэр. Хайдара бу тугу эрэ гына сырыттахпына эмискэ киирэн кэлбитээҥин диэбит курдук дии. Оттон мала мин хайдара бу хоһоону аахтахпына, ол хоһоону бу сөбүлээтэхпинэ, миэ онтон кэлэр дуу дии саныыбын. Дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин биир клиби көрүөххэ. Бастакы клибин Хаар диэн этиди. Хаар түһэр диэн. Хаар түһэр диэн ырыаны көрүөх, клибин көрүөхпүт. Бу кэннэ тобу клип туһунан эрэ хоро кэпсэтиэхпит. Пожалуйста. Хаар түһэр кырса түүтүн ыһан, хаар түһэр сирибиитин үллүктэн, хаар түһэр сырдыыр аллан, хаар түһэр кэрэни билгэлэн, хаар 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 кыдамны түһэҕин, хаар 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 күлүмнү көтөҕүн, хаар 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 кыдамны түһэҕин, хаар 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 күлүмнү көтөҕүн. Хаар түһэр санаабын сырдатар, хаар түһэр олоҕум аргыһа, хаар түһэр сырсыгар кэритэ, хаар түһэр санныбар сүгүллэн, хаар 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 кыдамны түһэҕин, хаар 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 күлүмнү көтөҕүн, хаар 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 кыдамны түһэҕин, хаар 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 күлүмнү көтөҕүн. Хаар түһэр куораппын киэргэтэр, Хаар түһэр үлүскэн үөрүнэр, Хаар түһэр сахабыт сиригэр, Хаар түһэр мин уйан дууһабар. Хаар, хаар, хаар кыыдамныы түһэҕин, Хаар, хаар, хаар күлүмнүү көтөҕүн, Хаар, хаар, хаар кыыдамныы түһэҕин, Хаар, хаар, хаар күлүмнүү көтөҕүн, Хаар, хаар, хаар кыыдамныы түһэҕин, Хаар, хаар, хаар күлүмнүү көтөҕүн. Дьэ, Фатина үрдээх үчүгэй клибы көрдүбүт. Киһи хайдара туон ис кутун бардын иэйии тахсара үрдээҕин биллэр. Дьэ, бу клип ис хоһоонун баһаалыста быһааран биэрэр. Бырабыллана мин бу харуох сеннен наһаа хөбүлүбүн сэ. Ахайрыт төрөөбүт буоламмын эбитэ дуу, кыһыммын наһаа таптыыбын. Огуру биһаҕын таргын наһаа үчүгэй хаардар түһэллэрэ. Бүтүннүү хаар түһэригэр олох сир дойду көстүбэт гына үллүктээн түһэр. Наһаа үчүгэй буолар. Мин ол ол тугу хаары наһаа диэн ахтабын. Онтон бу хаар буолар мин хаар туһунан ырыаларым элбэхтэр. Элбэхтэр. Ол курдук буолар хаардарым тус туһунанна. Бу ырыа буолла холобура хаар түһэ диэн ырыаны бэйэм хоһоонун бэйэм суруйбутум. Оны буллаан бу куоракка үлэлии олороммун. Кальвица улуса көстөр этэ, ол мин үлэлии сирбиттэ. Онно наһаа үчүгэй хаар түспүтэ. Хайдары ол хунтаарым хаарын ханаппыта даҕаны диэхэ. Оны иэйиин кирэн кэллэ. Оны иэйиин кирэн кэллэ хаар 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 түһэр диэн хайдары маны киҥинээһэ дьибитим. Онтон мала хаар түһэр куораппын киэргэтэн эҥин диэн хайдары наһаа үчүгэй бай хайдары маны кырдык үчү кирэни били ханаан туруммун хуруйдаам дии ырааһы барта хайдары олохпор эмиэ үчүгэй кэмнэр бар буоллуннар диэн. Оны хас биирдик киһи оннук буоллаа дии. Онтон хайдара ырыам иһин табылынна дуу дии санааммын ити бу туохтаабытым, оҥорбутум бырыабын. Ханна булдугут ити? Ити була бу Дархан Никита Баишев Сулус диэн студиялаах. Бу кини наһаа үчүгэй ити быйыл ити клип таһаардыбыт. Өр буола бу ырыаны хоруйбутум. Бу ырыабын булан ким Гаврил Николаев бэйэтэ ремикстаан ыллаабыта. Аха, бу дискаҕа баар, онтон буллана хин элбэх дьоннор ыллыыллар бу ырыаны хөбүлээччи да элбэх. Ол курдук. Вот эти клиптаргар идеятын ким берери? Ото идеятын булан мин примерно хайыбын, эми ол гынан баран ото бу устааччы основном бээтин идеята булар ити Дархан Никита Баишев. Наха шүйдик бээтин көрүүлэрин бээтин токуйдарын киллэрэн, бээтин ити даже бэйэтин геройдарын бэйэтэ буллаан игин диye. Ону хайдар били атыныга өйдүөхтэрин сөп гынан баран буллаан холобура мин олохпор бэйэм табыллыбыт киһиннэн бэйэбин ааҕынабын сөп. Кэргэммин кытары олорбутум 35 сыл булла. Аха, биир уол оҕолоохпут, оны ити икки сиэннээхпит. Ол иһин була хайдара наһаа үчүгэйдик туохтааммын ырыаларбын эмиэ отон. Ол да иһин баҕар табыллаллар. Ата дьэ Итини бу клипкытын төһө уһуллубутай? Бу клиппитин дьэ өр уһуллубут. Бэйэтэ ыла историялаах. Өр уһуллубут, аха, тоҕо диэтэргин була бастаан парка оҕустубуппут. Наһаа үчүгэй билисиэннэрбитин тиэйэн диэн дьэҥин. Уу, бу туохата үчүгэй оҕолоро баран иһэллэр диэн аан иһээччилэр били туох эргиллэр буоллаа дии. Оҕолорум ханаалара кэлэн мичи бати уһуллубуттара гынан баран Аны били монтажтаары гыммыты көрбүппүт баара. Наһаа хараҥа эбит били. Би хаар быйыл олох дибат. Оннук э. Ити хаар хөбүлүүр дьоҥо быйыл хомоттолоох дьыл буолла. Хаарбыт наһаа аҕыйах ханна даҕаны, тыаҕа даҕаны, манна даҕаны. Оны күтүүлээх хаар буолла быйылгы хаар. Оны дьиэти хаар түһэрин күттүбүт. Онтон инти Покровскай тракка бараммыт устубуппут эми. Ол кэнниттэн. Көтү көстүүтэ майгынныыр эбиттэр на. Онтон дьэ биир онно үчүгэй баарылаахын диэти мэтээлгин кэт бэтэрээн диэн. Ити мэтээлгин кэт бэтэрээн диэн эмиэ ити клип буолбута сөп. Биһиэхэ манна билигин быһа тардан көрдөрүөхтэрэ. Аха, ол буллаана ити олох мин аҕам сэрии бэтэрээнэ. Иванов Никифор Елисеевич диэн хэриттэн аҥаар атахтаах бэтэрээн кэллэҕэ дии. Ол кэлэн биһини бу биэс оҕону төрөтөн күн сирин көрдөрө. Ол киниэхэ анааммын суруйбутум. Ити Мэтээлгин кэт бэтэрээн диэн Николай Федоров бэйэтин таайдарыгар анаан суруйбут хоһоон. Аха, ити остуоруйалаах, наһаа улахан остуоруйалаах. Ити кини Күүкэйтэн төрүттээх. Онно кини таайдарын ханаан туран ити хоһоону суруйбут. Ону наһаа да үчүгэй хоһоон эбит, бу мин аҕабар наһаа да барсар эбит диэми хайдара эмиэ бэйэбэр чугас баайтыгыбына мин ити ырыа таххан кэлбитэ. Бу ханна улуута эмиэ студияҕа да? Ити буоллаана эмиэ Ким диэн устубута, эмиэ студияҕа уһуллубута ити. Онно итиннэ була сүрүн герой була ити мин оскуолам директора Василий Ефимович уһуллар. Кини була билигин тыыннаах тоҕуһун саһаттан уже таххыбыт сэрии ветерана, тыыннаах ветеран бар. Онон була би хайдара мин үөрэханыбын кини үчүгэй доруобай сылдьарыттан. Наһаа үчүгэйдик табыллыбыт дьоло барыта. А, табылла? Билигин бу отон көстүүтэ иһин балайда буолла дии. Балайда буолла. Били кыайыы хасылы буолла те би. Хеттон бес. Аха, вот хеттон бес. Хеттон сылгар анамын мин хуруйбутум ди. Таарбытым. Онотон бу сойбат буолла ди. Хойбат ити буоллаана хайдахта билигин херии ветераннары мэлдьи бааллар. Херии бу херии бүппэк ботта. Олох буола турар ди билигин даҕаны. Оны ити холобура билигин Афганистан да итини чугастык ылынар буолуохтаахтар. Холобура тыыл ветераннарга батыгар буоллаа дии. Биһи бэйэбит историябыт буоллаа дии. Фатината уопсайынан төһө элбэх ырыалааххын билиги? Ото иһин балайдар ылаахпын оччо-бачча олох диэн аахпаппын. Оны били дьон сөбүлээн ыллыыр, бу ырыа ылланар буоллаана ырыа ырыа булар буоллаа. Отто атаак мин бэйэм сөбүлээмин төһө баҕарар ырыаны уруйуохпун сөп буоллаа дии. Онтон дьоҥҥо анаан хуруйаҕын да холура хакаас иҥин быһыытын. Оо, мин хакаас диэн олох хуруйбаппын. Бэйэм хайдары ити иэйимэр кирдээн хуруйбуппун. Дьон сөбүлээн ыллыыр буолан мин онтон үөрэбин эрэ буоллаа дии. Таби эстрада артыыстар ыллыыллар да ырылары. Эстрада артыыстара ыллыыллар, элбэх ыллыыллар. Оттон ти билэргит баар буолуо оскуолата таптал диэн Ульяна Бурнашова ити мин дьүөгэм хоһоонугар суруйбут ырыабын ити Степан Афанасьев ыллыыр. Элбэхтик ыллыыр. Аны били холобура ностальжи курдук ырыа буолла дии. Урукку эмиэ оҕус били оскуолаҕа олорон эрэ били паартаах быыска бырахсар эти биһиги урут. Билигин буола барыта ысымыс дии. Аны холобура наһаа үчүгэйдик ылыналлар ити ырыаны эмиэ. Бу хомуурунньук таһаттарбыккын дии. Таһаттарым бу. Бу дьолум үрүҥ кыната диэн ааттаах. Бу Дархана хоһоонун тылыттан мин ылбытым бу аатын. Наһаа сөбүлээммин холобура дьолум үрүҥ кыната диэн хаарга наһаа сыһынна хаар туһунан ырыа. Онно буолла мин хаар туһунан ырыаларым элбэхтэр ол иһин хайдара быйыл хитини туттуохпун наһаа диэн баҕардым. Уонна Дарханабар наһаа диэн махтанабын бу наһаа эмиэ үчүгэй хоһоону биэрэн бу ырыа буолан таххыбыта эмиэ. Бу хабыт чаҥа диска буолла. Бу хабыт чаҥа DVD диска диэн болар. Манна була биэс клип киирдэ, уонна алтуон ырыа киирдэ. Манна хахалыы да, нууччалыы да ырыаларым киирдилэр. Оны буллаанам ол туох клиптер. Онтон Тира хас тирасаах таҕыста? Бу маны пока кыратык таһардым. Онтон булаатан көстөн иһиэ буллаати. Сөп Фатина биһи билигин эмиэ кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон хайаатардаҕына кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһиннин бииргэ буолуҥ, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, телефоммут нөмерэ 42 38 97. Бу нөмергэ диэн биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Эй, сюжет. Үтүө күнүнэн билигин биһи эһиэхэ остуолга уурар, остуолга эбэтэр түннүккэ уурар киэргэли оҥорон көрдөрүөхпүт. Мин аатым Диана, көмөлөһөөччүлэрим Файзи уонна Александр. Туттар материалларбыт ПВХ 4 миллиметрдаах киистэ, резак, сотор, харандаас уонна краскалар. Аан бастаан харандааһынан ПВХ үрдүгэр кэлэр сыл бэлиэтин бөтүүгү уонна харыйаны уруһуйдуубут. Саша уруһуйдаан бүттэ, онтон Файзи резагынан быһар. Вази быһан бүттэ, бу маннык буолан таҕыста. Онтон краскалыыбыт, акрил краска ордук буолар. Тоҕо диэтэргэ ууга барбат. Бу маннык киэргэли дьиэ кэргэҥҥитинэн эбэтэр чугас дьоҥҥутунаан оҥоруоххутун сөп. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! На биһи билигин реклама барыахпыт иннинэ Маҥан хаар диэн клипкин сүрэхтээтибит, үрдээх үчүгэй клиби көрдүбүт. Онтон дьэ мин билэрбинэн эн оҕолорго эмиэ суруйаҕын дии. Оҕолорго эмиэ суруйабына. Ити сиэннэрим улаатыахтарыттан ыла тахайдара оҕолорго наһаа эмиэ үчүгэй байырыылар таххар буоллулар. Бэйэҥ суруйаан тылларын? Тылларын бэйэм суруйабына үксүн. Оннуттан бу айын туох диэн ырыа үрүмэччи диэн ырыа. Биһиэхэ билигин эмиэ быһа тардан көрдөрүөхтэрэ. Дьэ бу клип туһунан эмиэ кэпсии түсэрэ. Бу үрүмэччи диэн ырыа була то олох сиэннэрбэр анаммыт. Хоһоон да ырыа да буолар. То дитэгин кинер сүүрэн били хонууга сүүрэ көтө сылдьалларын наһаа үчүгэй бэл лыахчаан курдуктар буоллаа дии. Ол иһин хайдары онтон туохта хиэтэрим ити үрүмэччи үрүмэччи олох бары ыллыы сылдьаллар көрдө. Ити түөттээх да сиэним ити улахан сиэним бар. Оччо бу сиэннэриҥ ыллыы сылдьаллар. Ити буолла сиэним буолбатах ити Никита Баишевтын биһи быйыл наһаа үчүгэйдик үчүгэй баатык үлэ үлэбит хаҕалаатыбыз. Это даже быйыл да буолбата иһин хас да сыл буолла. Ону кини буолла ити оҕолорго ырыалааххын дуу диэн ыйыппытыгар ити үрүмэччи диэн ырыаны биэрбитим киниэхэ. Ону буолла кини наһаа үчүгэй оҕону булбут Сайына Захарова диэн ити ырыа ыллыыр оҕо. Наһаа үчүгэйдик толорон олох клип клиптэрин наһаа үчүгэй олох бары оҕолор наһаа таттаран туран көрөллөр. Табыллан иһэр. Аха, табыллан иһэр. Онтон дьэ Оксана Чоо бу сылга үгүс элбэх ситиһиилэрдээх эбиккин. Отон ситиһиибитэ өйдөөн көрбүтүм наһаа элбээбит эбит Уже ити икки клип таҕыста дии. Икки клип. Хаар түһэр дии, ону кытары сөй ити бэйэм сиэннэрбэр анааммын эми Саҥа дьылынан диэн ырыа суруйбутум эми хоһоон. Он бэр. Ити Саҥа дьыл туһунан биһиэхэ биэриибит бүтүүтэ көрүөхпүт. Дьэ бу клип туһунан эмиэ быһа тардан кэпсиэххэ эрэ көрөөччүлэр. Бу Саҥа дьылынан диэн былааны дьэ эмиэ хайдар мин былырыын сиэним бас улахан сиэним Настя бастакы первый класска үөрэнэ киирбитэ. Ото эмиэ мискэччи баай киирбитэ. Хайдар десака дебит туу, тухай оскула дебит туу. Тоҕо диэтэрин кини төрөөбүт күнү оруобуна отуп биирис. Ахсынньы Чыгыла, аха. Түбээн де биһиги моһоккаллара хадьыыппысы. Иннигэнэн оскула миэстэ баар эбит диэн бараннар эмискэ төрөппүттэрэ 15 чыгыла сентябрь 15-гэр оскула биэрэн кэбистилэр киһибитин сөп. Оҕобут онно чэһин үөрэн-көтөн үөрэнэ сылдьар, билигин уже иккис класс. Ону была Иһиэним дьэ бастакы кылааска барда, наһаа үчүгэйдик үөрэннин оҕом үчүгэй улахан киһи буола, сүүнэ киһи буола улаатын туһалаах киһи буолдун диэмин киниэхэ анааммын ити ырыа хоруйдаам дии. Саҥа суумка үгэммин, саҥа билии билэммин, саҥа доҕор билсэммин, саҥа дьылга үктэммин диэн ити хоһооннор хинник таххан кэлбитэ. Ону ити кырыһиэним биика буллаана түөт састаах. Ону меллаһан наһаа үчүгэйдик иккиэн чоһорду бэйбээлэ иһитэрсэн биэрэллэр. Бээлэрэ ылыллар да сеннери? Бээлэрэ, бээлэрин ти быйыл хаҥа ыллаттым. Ол иннинэ былаана сеннерим ырыаны наһаа билүүлэр. Мин улахан сен концерттарга, ол бу ити үчүгэй тэрээһиннэргэ илдьэ сылдьабыннар. Сылдьаннары бэйэтэ биллин, бу кэрэҕэ үчүгэйгэ тардыстын диэмин антан. Ону буолла кини сылдьаннарын мин ырыаларбын ыллаһа дьааччы. Дьэ наһаа да бардын олох олоччу билбэтэр хин тылларын наһаа хин төбөтүгэр үчүгэйдик түспүт тыллары хатылаһар буолааччы. Ити мэтээлгин кэт бэтэрээн диэн ырыабын биирдэ сыаната хан олох бэйэтэ күүһүнэн ылласпыт Ээ, барахса. Онтон ла бээ дии санаабытым мантан быйыл дьэ эрчийэммин ити дьэ кинилэргэ анааммыт ол наһаа үчүгэй маннык братым миэхэ үчүгэй бар маннык музыкальный центр курдук бэлэхтээбит маннык көлүөһэлээн онтугай бытыы дьэ киһи дьарыктанабыт репетиция болар биһиэхэ диэбитигэр ону оҕолорум наһаа серьезно ону ылыналлар. Хаһан ырыабытын бэлэмнэнэбит? Хаһан ырыабытын бэлэмнэнэбит? Ата ахсынньы тут бииригэр төрөөбүт. Ахсынньы тут бииригэр төрөөбүт. Бэйэтэ туох диир Үөрэр дуу? Или Отон наһаа күүтэр, күүппүтэ наһаа араата дьэ хаһан мин төрөөбүт. Төгүрүк сыл Күнүн ааҕа сылдьар олох. Бэлэх бөөнү кэтэһэр. Бэлэх бөҕөтүн кэтэһэр бөҕө буллаат. Хаҥа дьыллааҕы төрөөбүт күннээҕи. Ол иһин була биһиги оҕобутугар буллаана хайдара хаҥа дьыл бырааһынньыгын курдук арай. Хаҥа дьыллар бырааһынньык бырааһынньыктан курдук оҕом бырааһынньыга хайдара оччо Настя төрөөбүт күнэ диэн буолар гына хайдара ону үчүгэйди бэлиэтэммэт диэммит биһи былырыҥҥаттан буолла киниэхэ анаан оннук тэрийдибит. Былырын планета Kids бараммыт эбиэккэ дылы буолла кини бырааһынньыгынан. Онтон Онтон дьэ киэбитигэр кэлэн бараммыт эбиэттэн киэһэ уже дьааҥа дьыл бырааһынньыга хааланнаа дии. Быйыл эмиэ оннук былаанна сылдьабыт. Дьэ Фатина онноттон түмүктээн туран Саха сирин олохтоохторугар баҕа санааҥ. Мин Саха сирин олохтоохторугар оттон бу кэлэр сыл биһиэхэ барыбытыгар үтүөнү кэрэни, доруобуйаны, табыллыыны аҕаллын диэх баҕарыахпын баҕарабын. Уонна була сиэннэрбэр, бу Настяҕа, Викаҕа үчүгэй киһи буола улааттыннар, доруобай буллуннар, ыалдьыбатыннар диэн барыта кэрэни эрэ баҕарабын мин. Дьэ, Фатина бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Уонна кырдьык эйиэхэ туох баар баҕа санааҥ барыта бу кэлэр сылга туоллун. Оҕолоруҥ сиэннэриҥ утта этэҥҥэ сырыттыннар. Ону өссө, өссө даҕаны элбэх клиптары, элбэх саҥарыылары айаҥҥын, бар дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ сырыт диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Кэлэн иһэн саргылаах саҥа дьылынан. Саҥа дьылынан. Күндү көрөөччүлэр, билигин сыма сонньун түмүгүн таһаарабын, таабырыным маннык диэн этэ. Бэйэтэ хара түөһүгэр күннээх баар үһү. Эппиэппит буоллаҕына хара саһыл, сөптөөх эппиэти Дьокуускай куораттан Софья Иванова мегафон абонена 04 10 нүмеринэн бүтэр. Оны биһиги Софьяны эҕэрдэлиибит, оннуттан эпипи курдук эниэхэ кыйылаахпытыгар эһээ дьылтан Угаров шкалалаах биологическай термометры, маны таһынан «Вкусная шкатулка рецептов» диэн саҥа сурунаал нүөмэрин сурунаал саҥа нүөмэрин эһиэхэ бэлэх быһыытынан сурунаалы бэлэх уунабыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэр манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри, онтон билигин саҥа дьыл туһунан саҥа клип сүрэхтэниитин сүрэхтэниитигэр ыҥырабын.